Hai Besti, ketemu lagi dengan kelas desainer. Banyak yang bingung, Sekoci mesin bordir dan mesin jahit itu sama nggak sih? Walaupun bentuknya mirip tapi ada perbedaan ya Besti. Nah yang ini Sekoci mesin jahit ya. Besti biasanya terbuat dari logam dan punya mekanisme pegas untuk menjaga ketegangan benang. Sudah paham kan Besti? Oke, kita lanjut ke Sekoci mesin bordir. Lihat deh, di bagian sini ada spiral kecil kayak untir-untir. Nah, ini namanya spiral pemandu benang. Fungsinya buat ngarahin benang keluar dari sekoci, supaya nggak loncat atau kusut pas bordir jalan cepat. Ini ya Besti, spiral pemandu benang. Kalau mesin jahit biasa nggak punya spiral ini, makanya cara pasang benangnya juga beda. Jadi jangan ketuker ya, Besti. Oke Besti, sekarang tutorial pasang sepul ke sekocinya ya. Kamu bisa ikuti video ini sampai selesai agar kamu semakin paham.